Адамийн уггар хаза гӀиллакх шен гӀуллакх доцург Ӏадитар. Хьо адаман даим къинтӀера волу-кх, адам хьоьца муха хир ду. МостагӀалла кховдо хала дац, и дӀакхехьа хала ду. Гергарло хадо хала дац, и лело хала ду. Нехан самукъанца ваха хала ду, наха олучунца лела хала ду. Хьо оьшург хьуна реза, и оьшург хьуна дуьхьал. Дерриг адам реза далур дац. Дуьненахь синпаргӀатонца велалуш ваха хьажа. Ахь хьайна сингаттам бича, хьо везачарна сингаттам бо ахь, хьайн могушалла хӀаллакйо ахь, хьо ца везачарна луур доккху ахь. Хаза дахар паргӀато, хала дахар кхиамаш бу, хьан гӀо дахар хьуна хьехам. Хьо ваха тешаме хьайн даго къобалдеш, хьайн мах хууш адамца. Бакъонца къахьегначун карийна. Хьайна аьлларг дагахь ма сецаде, оьгӀазваха деза а ма деза, тап алий харжам бе. Нехан адамийн хьоьца тергам бац, дагах чекх чӀу гергара нахера. Дала хьайна деллачун хастам бе, и хьан даьккхича бен хьуна цуьнан мах хуур бац. Хьан сингаттамах кхетар вац цхьа а, и шена тӀедеъча бен. Адам ша дукха дезачуьнца цхьаьна дуьненахь, эхартахь. Хьо цхьаннел лекхар ма хета, нахана охьа ма теӀа. Адамо хьан хьекъал озе олу, хьуна уггар новкъа догӀучу агӀор. Хьайн гӀийла ойла ма йовзийталахь нахана, йовзийтахь, ийши хьо. Дала шега белла тешам кхочуш ца бечо адамийн тешам цӀан а ларбийр бац. ХӀума яйа хала дац, каро хала ду. Со ваха вита, хьо соьца ца вахахь, хьеший суна оьшуш бац. Адаман къинтӀера вала, хьалха санна даг чу ца виллой хаий. Бусулба дин диъ декъе декъча цхьа дакъа хьайна дезарг хьайн вешина дезий хаьа.